Ndũketĩkĩle kwĩkala mũtwaanonĩ ũte appreciated. Kana mineka. Vayĩ mũndũ waĩlĩte ũkwĩa mũtwaanonĩ. Yes. Vayĩ mũndũ waĩle ũneenea Justina naĩ, aĩ etũtũkũlya kyaũ kana etũtavya kyaũ, na we nĩwaumie mũtwaanonĩ. Justina ena experience, na ena maũndũ ũtonya kũtavya andũ, maũndũ ala waaĩsĩla e katika mũtwaano. So Akamba, ala andũ onthe ala mũtwĩloele, vai maana maũneenany'a naĩ. But yeah, Andũ aingĩ maneenaa naĩ mona mostly kĩvĩndĩ ta kĩĩ kya tũũvundĩsya andũ ũvoo wa kĩtandanĩ. Kũkindana nĩ obvious, na kwĩthĩĩtwe myaka mingĩ. But yu weew'a mũndũ aweta ũvoo wa kũkindana, ndwĩthĩa yu aĩtw'ĩkie topic ta nene mũno. Ĩĩ. Nayo mekũna kĩndũ kyu kĩla mũthenya. Kwanza, kwĩ aka wĩthĩaa mona ũineena topic ta ĩsu makasya wendete syĩndũ isu mũno, na nũmavundĩsya syana. Maikoma, mĩvĩta mĩthenya ĩlĩ mate meke. Kwanza, asu nĩmo mendete mũno. Mostly aka ala maneenaa naĩ ĩũlũ wakwa, na andũ mate up to their game. Up your game. Up your game. Ketha wĩ mũndũ ũme, Asante, asante. Ketha wĩ mũndũ ũme wĩvunza na nũkwĩw'a nĩneena naĩ, up your game. Ona wĩ pastor, kũnaa kĩveti kyaku kĩw'ũ nesa. Kwanza wĩ mũtangĩĩe ta wĩ mwini kwanza. Aini mendaa ũkũnwa kĩw'ũ nesa, ila nokethĩa mathi kwina, makaina nesa, meache. Na pastors makũnwe kĩw'ũ nesa, na makũnane kĩw'ũ nesa. Makakya, nĩ kana ũithi ũtavany'a ũkethĩa ndwĩna na atangazi, mostly atangazi mateanĩe wĩthĩaa ona kĩsevenĩ metũumanga mũno. Kwoou atangazi ta Mercy, maĩle ũkũnwa kĩw'ũ nesa, ũkethĩa ĩmakya. We, subscribe channel nĩ kĩndũ kya Athiani FM channel kya Justina Syokau. FB, niko pale kama Doctor of Love in Facebook, Justina Syokau 2020. Hiyo yenye iko na 2020, hiyo ndo page yangu. Like my page and also follow me as a Kamba person. Tafadhali share the video, this video, share, share, share from our YouTube channel, from the Athiani FM. Share, share, share. Let this information reach a lot of people. Just know that Athiani FM is having a celebration of 10 years anniversary. Now we will have a big road show here in Nairobi from 23rd, 24th. Imagine kutoka Thursday mpaka back to back mpaka Friday. Na, yes, na Friday tutaanza road show hapa FCB Mirab, hapa Yaya Center. Tutaanza hapa, twende Mlolongo, oh my God, twende Athi River, Kitengela, twende Chumvi, twende, my friend, tutakuwa mpaka Machakos, Katoloni, Kaseve. Masii ndio tutamalizia siku ya kwanza, na tutakuwa na my mother the first day, tutakuwa na Ngalani, tutakuwa na Ikanga Boys, na tutakuwa na Ikanga Sisters. Ikanga Sisters, na wengine wanaitwa nani? Ngoleni Brothers. Ngoleni Brothers na, yes, Vuosia Ungu. So, Mwendwa ndũngĩ. Hizo zote. That one. I love that guy. Na nilimuona hapa ni tall and handsome. Lakini ni baba wa watu. Yeah. So, kĩndũ kĩngĩ mwenda ũmanya nĩ kana matukũ 24 June, yes, tũketha na mũthenya ũla mũnene vyũ wa Athiani. Tũketha na road show bado, kuma Masaku, tũkambĩa Tala, tũthi Kangundo, tũthi Koma, Keno, Mitamboni, na tũisemba vu mũtitũnĩ kwitũ. Tũtũlike katika road show, I mean, tũthi Masaku, tũthi vau Masaku town, twamba ũchapa Kalala vu soko, na ĩndĩ tũithi showground. Na vu showground twamina navo, tũsembe vaya Gardens Hotel. Gardens Hotel tũketha vau kuma saa 12 sya wĩoo nginya kwakya. Kwoou mark the date, ketha wĩ Kitui na nĩwendete Athiani FM, please ũka Masaku. Ketha wĩ Makueni na nĩwendete Athiani FM, manya mũthenya wa kũ celebrate Athiani, ũketha Gardens Hotel. Ketha wĩ vaasa na wĩ vaa Ilovi, tũthee ithyonthe Masaku tũka celebrate mũthenya wa Athiani mũnene. Friday ya matukũ 24. Ĩketha mũthenya mũnene nyie Madam 2020 ngetha vu Kĩthungo Junior, ũla nĩ mai ma nthĩ ndĩtei. Onetha nĩ mũndũ akũndũka tate ũmwĩkwatya, onetha ũtinda mũtanake nthĩ ndĩtei. Eh? Mbela na Vuosia Ungu nũndũ wa sweetie kumana. That guy is so bad. Sweetie kumana, kumana mwana Vuosia Ungu. Garden Hotel, yes. The Vuosia Ungu part of it, I don't like it. Ungu sina what in your name. Asia, Vuosia Ungu, Vuosia, aye, aye. Na vau vo tũkaisio mũtavya katika marriage. Vau vo waĩlwa Vuosia. So, twatĩeni Athiani FM channel kitũ kya YouTube. Na ũmbatĩĩe Mercy Mawĩa Kamũetangi. Na vaya Facebook, nona vaya Facebook wĩna followers aingĩ mũno. Nona wĩna 65,000 followers. 67, should be. 67 followers. Tũiviche Mercy 100K. followers in Facebook page. Enda vaa Facebook page ya Mercy Mawia Kamwetangi. Like our page, and also remember every day she usually have a program. Hiyo program yako na Stano inakuanga kila siku. Yes, 4 to 7. Kitindo cha Athiani. Kitindo cha Athiani. Vala methaa mainenea mĩtwaano. Ni the same, the same. These guys, they talk a lot about love every time. Ndiĩsĩ nĩkĩ. Mũneeneaa wendo every time. And wendo, wendo nĩko kĩla kĩndũ. Wendo nĩko kĩla kĩndũ. Kama unawezuona. By the way, nĩwĩsĩ nĩtĩsete nĩw'a ve kĩndũ ndenakyo. Kumbe nĩ wendo, ndi mwende. By the way, I have to get somebody. This June, sitakufa na. Yani, mwĩmaanisha nĩ mũtũĩle ũla vai mũndũ ũtona kĩndũ kĩ.